Le Lierre, 2 avril 2020, Claude Évrard. Parmi les plantes de surface, le lierre a tout d'un agent double. Rampant, selon son lot, il couvre les sous-bois avec méthode, colonise le sol, étend partout où il le peut ses tapis uniformes de coupe régulière. Il a tout l'air d'un artisan méticuleux, tisserand sans génie, borné à la répétition d'un même motif simple, qu'il maîtrise et accomplit avec une patience et une adresse toute professionnelle. En cela, il ne diffère pas des autres végétaux, qui s'efforcent chacun de développer leur forme avec le plus de précision possible, si ce n'est que ceux-ci manifestent partout leur passion verticale, n'ont de cesse d'arpenter les hauteurs, dans un redressement puissant et continu, une lutte à l'épaule pour s'arracher du sol sur la pointe de leurs racines. Le lierre est plus sournois, et rien dans ces prairies d'écailles ne trahit d'abord son aspiration à la lumière, son désir de feuillaisons en plein ciel. Il sait tenir sa place, relégué au monde des platitudes sombres, sur lequel il étend son vaste réseau de communications filaires, de sorte qu'il demeure en contact avec la moindre tige, l'arbrisseau solitaire, le taillis en désordre ou la futée hautaine. Quand son regard vient à se poser sur l'un d'entre eux, c'est avec une humilité, une déférence appuyée, l'air de rien, rien qu'une pousse claire et fragile, rien qui puisse porter le moins du monde à conséquence. C'en est même émouvant, cet effacement de feuilles tendres, eu égard à la puissance rugueuse des fûts énormes qu'elle courtise. Mais le désir est là, tout aussi puissant, tout entier resserré en cette frêle vergeture. Son baiser humide sécrète patiemment au pied de l'arbre des radicules infinis, minuscules pattes de lézard qui lui assurent une prise solide dans toutes les positions. Une cordée après l'autre, lancée du sol, où le lierre a depuis toujours établi ses cantonnements. Multiples voies ouvertes à des parallèles torses au long du tronc, qui peu à peu verdissent les fûts austères de feuillaisons nouvelles. Avec le temps, les colonnes altières se sont parées de déguisements carnavalesques, réservant pour le tronc les feuillages ordinairement extrêmes, et dans cette inversion des verdures vitales, c'est tout l'équilibre des ramures qui se trouve à jamais compromis. Fourreau vivant de filles de joie, bas résille de la végétation, aux jambes infinies, frissonnantes au premier vent venu. Et cela dure. Les fins filins barbelés de feuilles aiguës sont devenus au fil du temps des cordages solides aux fortes épissures. Serpents noueux
dont les anneaux puissants, sans flanc de sève et de désir, rivalisent de force avec leurs infortunés tuteurs. Boa de la végétation, constricteur végétal, aussi patient que silencieux, ces écailles sombres et brillantes triomphent au soleil bien après la mort de l'arbre qu'elles maintiennent debout et comme vivant dans un simulacre de verdure, comme un rigide habit de deuil, ultime et flamboyant.